Украиналықтар Ресейге қарсы күресіп жүрген кімсе кім? Сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк тимесін басыңызды ұмытпаңыздар. Украиналықтар Ресейге қарсы соғысып жүрген қазақстандыққа азаматтық беруді өтінді. Қазақстандыққа Украина азаматтығы беру туралы Владимир Зеленскийдің атына онлайн патенция жарияланды. Жаслан Дүйсенден азаматтығы жоқ болса да 2021 жылдың күзінен бері Украина үшін соғысып жүр. Ал Қазақстанға жеткізілсе, ол қылмыстық жауапкерлікке тартылады. Толығырақ мәліметті сайтымыздан ала аласыздар. Сау саламаттықта жездескенше.